Terus isi lagi. Oh, itu diambil. Truknya diambil. Itu truknya tuh. Diambil. Diisi lagi. Diisi batu masa di situ. Oh, mana? Ini truknya sini, di sini. Truknya sini. Weh. Bawa apa itu? Apa? Isi apa? Mana truk mana? Truk nih di sini ke truk. Mundur lagi. Iya benar. Diapain? Juntak. Juntak. Iya. Jangan di sini. Diisi bukan disuntak terus. Diisi. Wah, bawa truknya. Kalau hujan nanti ada pasirnya ke bawah nanti loh. Mundur, kasih Mbak. Hah? Kasih Mbak. Terus diisi. Tidur. Pak, Pak. Ya diberiin, masa gitu. Dah bawa. Tarik, masa disuntuk lagi. Sor. Diapain? Banyak. Mbak, di sini banyak, Mbak. Di sini banyak. Mundur, ternyata mundur. Pegangin ayah lah.
Ini truknya. Mana truknya? Loh, truknya bawah. Suruh berdiri. Oh. Di sini lagi nih. Ini masa disentok terus. Farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi ho the dairy-o, the farmer in the Diapain? dell. The farmer takes the wife, Diapain? the farmer takes the wife. Hi ho the dairy-o, the farmer takes the wife. The wife takes the child, the wife takes the child. Hi ho the dairy-o, the wife takes the child. The child takes the nurse, the child takes the nurse. Hi ho the dairy-o, the child takes the nurse. The nurse takes the cow, the nurse takes the cow. Hi ho the dairy-o, the nurse takes the cow. Diisi, truknya diisi. Takes the dog, Truknya diisi. cow takes the dog. Oh. The dairy-o, the cow takes the dog. Ah. The dog takes Hey. the cat. The dog takes the cat. Oh, Hi ho the dairy-o, the dog takes the ngong cat. ngong. The cat takes the mouse. The cat takes the mouse. Hi ho the dairy-o, the cat takes the mouse. The mouse takes the cheese. The Siapa? mouse takes the cheese. Hi ho the Satu. dairy-o, the mouse takes the cheese. The cheese stands alone. Sini aja nih. Ini di sini. Stands alone. Di sini. Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone. Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone. Sok. Oh. Tabrak. Nih tarik, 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 tarik. Nih, tarik. Nih, awas. Bawa kemana? Sini.
Jangan jauh-jauh panas. Sini. Sini. Nih, begonya nih. Sini. Itu burungnya di sini. Najwan.